Nyo Kasanyazi ekisozi ekyo yona. kyona. Omuhanda ogurikugambwaho nigugaita ekicweka kya Karugangama na Katete Kashanyarazi haihi n'eirwariro rya Katete Health Centre Three. Asa munonga aha twine abataka abari aho niturwara eirwariro riri aha amasomero gari kunu na kunuya wareeba kwonka abaana aba piki baaza kuza kwija bagwe kunuya abaana baitu bahwerekyera omu ninga tuhwerekyerera aha kandi LC eriho gavumenti eshemereire kuba netuyamba. Nitukira kurabaho tuteeramu abaana b'amashomero nangwa haine n'omwana ou mbazire kuteeramu naamutwara aha irwariro. Mbwenu nyowe nikinshaasha munonga kureeba ngu gavumenti terikubaasa kutuyamba kutukorera orutindo oru. Kuhitsya eiraka eri aha beebembezi baitu abarikutwebembera kugira ngu nyowe naagwa omu, nkyakare nawe yaija nawe yaafeerwa akaruuru ke. Abatuura nibagira ngu beetereire enduuru omu beebembezi baabo kwonka tihaine ekyakozirwe. Tukeeta abakuru aba kanso, meeya, twabahandiikira ebaruha kwonka tibagigarukamu. So kwonka enjura ku egwire yayongyera kusiisa munonga oruguuto. Mbwenu itwe tukaba nitushaba babaase kutukorera enguuto kandi batuheereze na karuvati amaizi gareke kusiisa munonga enguuto. So abataka ekyabaireho aha omu sizoni eyahweire enjura ekagwa twagambira abu kikukwataho abakuru ngu baije barikore kwonka baremwa kwija omu bwire abataka twarundaana sente ezirikurenga miriyoni ibiri n'ekicweka twagura amabaare twagura emitehimbwa twahasiba ku twahasibire batandika kutamburiraho. Twine abaana bato nibaba nibarabaho nibaruga kwega, abamwe nibaba nibarabaho omutume nk'omu senta. Nyowe kenyini kanywa kagamba ijo nkatuma omwana enjura yaagwa yaamukwatira okwo omu busenta ekanteera nindonda omwana omu kiguzi omu ndikumanya ngu amaizi gaamutwara. Abatuura nibagira ngu okutsinduuka kw'omuhanda oku kuzingamize emirimo y'abatuura. We need a Nyowe ndi system Karugangama okwo omu eija kyaro. kurongoosa draining main drainages omu area. Ninteekateeka ekintu eki baakubaire nibakiconsideringa as emergency. Hariho esente za property tax ezishemereire kuba nizigaruka aha ground abantu bakeyoreka ebi bashemereire kuba nibabakorera bakabibakora. Esente ezo noshusha tizikugaruka aha LC one bakamanya eki zishemereire kuba nizikora abantu bakubaire priority yaabo niyo egi. Tugaaniireho na Meeya wa Mbarara City South, Jomo Mugabe aha nshonga egi. Tushaasha naimwe ahabw'ekyo, tugaruka tushaasha naimwe ahabw. Kwonka nimbahamiza naaza kwija n'abakugu babaase kutebeekanisa ahantu aho ahu mutarikuraba tuteho karuvati mbwenu tuhakore gye omu buteeka oku bwakubaire nibukora ki, oku bwakubaire nibukorwa then mubone emihanda. Gashakwa na Gudi Fatuma.